Hai semuanya, apa kabar? Ketemu lagi bersama saya Nurul. Di video kali ini saya mau ngasih tahu cara blow dry tanpa pergi ke salon. Sebetulnya alat yang diperlukan cuma satu, yaitu hair dryer ini. Saya suka banget dengan hair dryer ini karena bisa dua fungsi. Selain untuk ngeringin rambut, juga bisa untuk blow dry. Saya belinya udah lama banget hair dryer ini, tapi yang saya suka dari hair dryer ini bisa saya bawa-bawa traveling. Karena ini sisirnya bisa dicopot, guys. Tada! Terus tinggal dimasukin ke dalam pouch. Compact banget kan? Aku nggak mau ngoceh-ngoceh panjang lebar, mendingan kita mulai aja yuk. Iya, tunggu dulu. Kamu udah subscribe belum? Cus buruan di subscribe dulu. Oke, let's go! Seperti biasa, setiap habis keramas, saya selalu pakai cresta spesifik untuk mencegah rambut rontok. Caranya disemprotkan langsung ke akar-akar rambut. Setelah itu, saya pakai Cresta Resistance untuk melindungi rambut dari panasnya hair dryer. Sekarang saya keringkan rambut dulu dengan hair dryer. Caranya tinggal dicopotin aja sisirnya kalau mau dipakai buat ngeringin rambut. Nah, sekarang saya pasang lagi sisirnya, guys, karena saya mau pakai untuk ngeblow dry.
sekian dulu hair tutorial dari saya. Jangan lupa di like and subscribe. See you on the next video. Bye-bye.